Il y a bien longtemps, dans les grandes terres rouges du sud, vivaient deux villages autrefois frères, Sokoma et Tembe. Une rivière brillante les séparait, pas plus large qu'un champ de griots, mais assez profonde pour contenir des rancunes vieilles de plusieurs générations. Les anciens racontaient que cette rivière avait vu naître l'union, puis la rupture. D'un puits sacré surgit un jour un conflit. Qui en était le gardien? Qui en possédait l'esprit? Et comme souvent, l'orgueil des anciens creusa plus de distance que l'eau elle-même. Mais au-dessus des querelles, deux cœurs commencèrent à battre en secret. Kemo, fils du chef de Sokoma, était fort, respecté, promis à la succession de son père. Mais au fond de lui, il rêvait de paix plus que de pouvoir. Chaque soir, il grimpait sur la grande colline à l'ouest du village. Là, il regardait les feux lointains de També danser dans la nuit, et dans ses silences, il pensait à elle. Niala, fille du guérisseur de Tembe, était connue pour ses doigts de fée. Elle tissait des étoffes qu'on disait bénies des esprits. Dans ses pagnes, elle brodait les histoires qu'on n'osait pas raconter à voix haute. Et chaque fois qu'elle tirait son fil, c'était son visage à lui qui apparaissait, comme un secret trop fort pour être caché. Leur rencontre, un soir de lune pleine, fut aussi simple que le souffle d'un vent ancien. Un regard, une main frôlée, un nom murmuré, et tout changea. Je construirais un pont avec mes mains si cela pouvait nous réunir à jamais, dit Kemo. Mais parfois, le pont est plus fragile que l'eau, répondit Niala en souriant. Es-tu prêt à défier ton sang pour moi, Kemo? Je ne défie que l'oubli, répondit-il, car t'aimer, c'est me rappeler qui je suis. Mais l'amour, dans les terres blessées, est une graine fragile. Un matin, leur secret fut découvert. Le père de Kemo, chef de Sokoma, entra dans une colère noire. També a volé notre puits, notre respect. Et tu oses poser les yeux sur leur fille? Kemo resta debout, le regard fier. Elle n'est pas leur fille. Elle est lumière. Elle est paix. Et peut-être que ce puits ne nous appartient pas, mais à l'amour que vous avez oublié. De l'autre côté de la rivière, Niala faisait face à son père, le guérisseur, qui croyait qu'elle était sous un sort. Ton cœur est un tambour que Sokoma frappe pour nous humilier. Non, père, il ne frappe pas, il écoute, et il entend que ce conflit est vieux. Mais mon amour, lui, est neuf. Alors ils se retrouvèrent une dernière fois, sous l'arbre millénaire que les deux villages vénéraient autrefois. Si nous fuyons, les villages ne changeront jamais, dit Kemo. Alors construisons un pont, pas avec nos mains, mais avec leur cœur, dit Niala. Le lendemain, à l'aube, ils se présentèrent ensemble devant le puits sacré. Chacun tenait une jarre d'eau, tirée de leur côté de la rivière. Les deux villages étaient là, silencieux. Les anciens observaient, les jeunes retenaient leur souffle. Sans un mot, Kemo et Niala versèrent ensemble l'eau de leur jarre dans une seule calebasse. Deux eaux, un même puits, une seule source. Et dans ce silence, un nouveau chant naquit, quelque chose de plus fort que la peur, plus fort que les traditions aveugles, plus fort que les murs. L'amour ne connaît ni frontières, ni rancune. Il écoute, il attend. Et quand il parle, même les tambours se taisent.